Inis, don chaici seo tá muid go le play an gíomhre. Inis, mar is óldúib, is séasúr in gíomhre. Cén séasúr eile tá meistú? Tá an tearach, tá an saoire, tá an fómhair agus tá an gíomhre, mar tá muid go le play don chaici seo. Inniu, tá muid go le caint faoin aimsir. An aimsir sa gíomhre. Nis tá san fad cin cinál aimsir vín san táimse go bblion bíonn sé fuair, bíonn sé floch. Tá mis gáil cúpla frása nua beidir gailgin ní séimhre a bhúnaí binne. Seachas bharrá tá sé fuair agus tá sé floch. Brenn mu ar pro go bhheicimiid. Nis mar is óldíh, tá séasúr nua inis an gíomhre. Tá an fómhair caite buine an séasúr a tháinig ribh an gíomhre. Tá an gíomhre ina hús. Tá an gíomhre ina hús, tá an fómhair caite, tá an gíomhre ina hús. Agus leis an gíomhre tagan aimsir níos fuaire. Beidir go bhheicimiid sneachta, beidir go bhheicimiid aimsir eile mar sin ar nús siúc ag cur seaca. Bíonn sé ag cur sneachta, bíonn sé ag cur báistí, bíonn sé ag cur seaca chomá. Déta gomach siúc ar a gár. Má bhín siúc ar a gár, beidir gomach de hismóirí gáil amach le isce feachta nó isce te sa chanos ar a gár chun an siúc é leá. Ar sin bíonn sé ag cur seaca. Freisin, má tá slíomh nó crocáard i do chundé, beidir go bheiceá brat bán sneachta ar an slíomh sin ar mhár television nó ar mhár an chruic. Ach freisin, déta go bheiceá brat bán sneachta ar an díon, ar a teach sa maile, nó ar a talla, nó ar chrointe, a bra ar a cecho trom is tá an sneachta. Nis mar dúirt muid, nar bhíonn sé ag cur seaca. Bíonn siúc ar a gár, a freisin bíonn siúc ar a gusán, bíonn siúc ar na bódaí, agus chaibhrí sin bíonn an cosán sách sleamhain agus bíonn sé sciorach, mar sin caithfidh tú bheith córamach, mar sé cur seaca agus tú siúil ar a gusán. Réit go dtite. Freisin, má tá cá ar a mór, agus má tá sé ag cur seaca bei an bóthir sách sleamhain agus bei sé sciorach. A bhí sin caithfidh tú bheith anchóramach nar bhíonn sé ag cur seaca. Nis, tá gaoi mhirach ag séide. Nis, an focail burach sin, maic muid an burán seo tá sé géir nach bhfuil? Tá, mar sin, nuair muid a caint faoi gaoi atá burach, well, mar sin tá sé géir. De tá rá freisin gúil nimh ar an gaoi. Ceap go leor, ní bhah se go déit chail amach i gaoi agus é burach. Nis tá muid gáil breanú ar ghán faoin gíomhre. An gíomhre le Seán ó Gráine. Inis sé Seán ó Gráine údar an dáin seo. Sé is scríomh an gíomhre. Seo linn. Tá an fómhair inis caite, agus an gíomhre ina hús. Fecinn brat bán sneachta ar mhár an chruic thuas. Nis tá cúpla frásan seo chonig bud ribh seo. Fómhair caite, gíomhre ina hús, brat bán sneachta, agus ar mhár an chruic agus chuir muid aon seo mar go muid caint faoin tuis sé ginideach. Siúc choléiche, siúc chur lá. An bheice méid chuiche an neacáir ag leá. Is tá údar an dáin seo ceappa go leanna an droch aimsir seo ar raibh bheith píosa má. Tá an bóthir sách sciorach. Is an cosán sách sleamhain. Is séad an gaoi mhirach ó oirthir an domhain. Ag muid an gaoi mhirach sean seo an gaoi dhéir sin a bhí muid caint faoin níos túisce agus an cosán agus an bóthir sleamhain agus sciorach. Tá mé ag súil leis an nollaig. Ó ró, tá mé ar bís. Is go méramid beo ar an aimse ar ríis. Tá muid caint faoin nollaig san gíomhre freisin. Agus an frása seo go méramid beo ar an aimse ar ríis. Cristar a seo íchin bbliana go minic, agus muid a caint faoi is súil go bheic mé muid beo ar an aimse ar ríis. Well, tá súlam goil cúpla frásan nua an sin agaí le cur síosaíanna ar an aimse san gíomhre. Dán deasa an sin freisin agaí le bheith léamh.